Алдараспан театрының директоры Нуржан Толендиев бауырымыз бір қошу мәкке қосып қарсылайық шығанын. Рахмет едеген шапылақты. Аман сіздер, апа қалайсыздар. Құтты болсын тойларыңыз. Аман есен сіздер ма? Таке құтты болсын. Ал айналайын жазира бақытты бол. Қазақ айтап, қызым менің қырдағы құралайсың. Ұлым менің мұрагер мұратайсың. Естисің бе, есі жоқ, ей дүние неге менен сүйінші сұрамайсың. Сүйінші сұрап кеп қалдық, таке. Көңілі қалай? Өткенде біреу қыз ұзатты. Әкесінің көңілі бос екен дата. Той басталды, жылады. Тойдың ортасында жылады. Той бітіп, тағы жылады. Үйіне барып, тағы жылады. Сөйтіп, жылап-жылап ұйықтап қалды. Сөйтсе, қатын айтады, жаным ау, не алып жылай береді десем, ұйқысы келмейтін ғой дейді. Жыласаңыздар да қуаныштан жыларыңыздар. Бірақ мамасы жыламады. Қыздың мамасы жыламады. Сосын неге жыламайсың деп, мен жыламаймын, неге жылаймын? Мен өсірдім, бақтым, қақтым, оқыттым, тоқыттым, қызымның мінезін білемін. Енді құдағы жыласын деді ол. Жыламайық, жыласаңыздар қуаныштарыңыз, көз жастарыңыз қуаныштан болсын. Енді апаларым көп тұрсын ба, мен білемейміз бұл апа. Әкелген сіз апаттарыңызды бермейміз, мен сол үшін шықтым негізі. Ал кеттік, құдалар биі, апалар, нағашылар биі, сіздер үшін тоқтамаймыз. Ел аман жұрт.